Nontu Mwathani ari amwe nawe. Thina yugukurukira thaa ici, nutugi buria bwijite na ukumio, ukauga ati Mwathani nakuririkanite, ukauga ati Mwathani nakwonekanirite. Utasema asante kwa Bwana. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh, twasema yale umetufanyia Baba. twakwambararia. Jehova twakwambararia. Murui mbara wa kugegania. Jehova twakwambararia. Jehova twakwambararia. Hey! Jehova twakwambararia. Murui mbara wa kugegania. Tuge Jehova, Jehova twakwambararia. Twakwambararia, Jehova twakwambararia. Murui mbara, murui mbara wa kugegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia. Haleluya, bo. Twakwambararia. Murui mbara, murui mbara wa kugegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia. Yesu, twakwambararia. Uturuirite. Twagukiriria, Jehova twagukiriria. Twagukiriria. Twagukiriria, Jehova twagukiriria. Turiuga guku tagwe Baba. Utukaretie. Murui mbara wa kugegania. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Murui mbara wa kugegania. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Murui mbara wa kugegania. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Murui mbara wa kugegania. Hey! Jehova twagukiriria. Twagukiriria. Jehova twagukiriria. Hey, twagukiriria. Jehova twagukiriria. Hey, Jesu. Murui mbara wa kugegania. Jehova. Jehova twagukiriria. Jehova. Jehova twagukiriria. Jehova, Jehova. Jehova twagukiriria. Murui mbara wa kugegania. Jehova, Jehova. Jehova twagukiriria. Oh, Jehova. Jehova twagukiriria. Jehova twagukiriria. Murui mbara wa kugegania. Hey! Amen. Hallelujah. Hey! Hallelujah. Powerful, Amen. Powerful. We give God all the glory. Amen. Ingwitikia muraithiria umwega wa Meru TV, mwankira u twakinya kwi ukwigua na kwina wokinya, and your soul igutwika, you know, rejuvenated. Ire kugia na inya. Kinya uria ukare akwigua mae na mita kwanja kwi rwimbo, kwi rwimbo, kwi rwimbo. Mutongeria wetu inajo ju thaa iji ndaigua kabisa jeke iwonia kwira. Rwa mbere kiraka. Si ndio ndaringithua? Yes. Thank you very much, muraithiria umwega wa Meru TV, ngukaendi ukwira, tukethira twina Wastera ndarika iti kuraja. Ina, mbuge ina ukari. Ati kwina ukari. Ingukari ni kuuga tukethira twina Wastera ndarika iti kuraja. And thank God kwithirwa tayari agukinya. Mbere twita na mbere, neta na mbere na kwaria, kamunengere kanya gaka kinya wa gukethie, kenda nani twitania turi amwe, si ndio? Thank you very much. Yeah. Yes. Ndanenganire cio. Nkandai gintu kingi, nandi nkethia aki ndatumirite muthinjiri uju wa Murungu, ningwitikia nabukinyirie. Thank you. Ibwega sana. Turi aja nontu bwa gukumithia Mwathani, na narua tutongeretue iugu ria Saburi riria rikuuga, "Tukumie Mwathani Murungu." Saburi 150 riuga, "Tukumie Murungu, tumukumie na inanda biria bigambaga mono. Gintu kiria kionthe kiri moyo gikumie Mwathani Murungu." Kwou nandi kwina gitumi gia gukumia Murungu. Amen. Nontu twi moyo. Amen. Gloria, riria ringi ndakwirire atiri, mbirirene kuria, guti Yesu asifiwe. Guti kuringa keyboard yere gucethwa aria, guti kigoco na guti ku worship. Aria muntu arumaa kumama. Ntuku ya kieba ya muthia yambairia aria mocari wona wekirwa mpiere irugurirwa. Muntu uria wikirwa aria uria, atikwagitha na atikwiringa ngie. Kwona ni kagita kaa twina kwika ukumia Mwathani Murungu. Amen. Na mawega jonthe jaria Murungu atwithirite twithire tukiaria. Hallelujah. Kwou nandi turi aja nontu bwa kugoca Mwathani, twatindika kiumia kionthe, bamwe bathekwa beka miti, bangi batwirwa kunyongwa, bangi bonja, na bangi thaa ii muntu atikumba kuguruka. Na thaa ii tukwaria kwi be mbarabune yarikia kuinywa bagukunda mpia iria. Na thaa ii tukwaria kwi bo nabo benjirwe narua mbirirene. So, nandi twina kaanya na twina miruki ya moyo. Amen. Twina gitumi bionthe bia kuremwa ni inya Mwathani Murungu ibwega. Amen. Na twamenya atiri, Gloria, guti uria igakinya Mwathani Murungu akunda sonda, atiria nyama, atiria gitema, guti uria igakinyira umuhagi. Gintu kiria kionthe Murungu omba kwithira akienda kuma ki batwi, kigongona giki, amen, kia kumukatha na, amen, kumuthithia mantu jamega. Mutegeri wa Meru TV, turi nagwe ntuku ya utuku bwa narua, atugwatanite na group iji nthongi aja, ondikania baritwa atia? Mountain of Hope. Amen. Nandi ni thina, kethira riitwa riu ria Kimiru no ngwe. Nandi, kirima kia wirigiro. Uu nandi kwerwa. Yes, ni bwega, Mwathani Murungu atutongerie. Wow. Amen. Waragia nkaigua bwega. Bwega. Yeni mbigirwe bwega kabisa. Amen. Kwanja ni ukweresa. Yeni bara bena, bara bena, batathithia, bara bena, nkaigua uni nti nao. Ndiuga inya mpambiria thaa ii mbere, amen, baruringa. Yes. Twambire kugoca Mwathani. Yes. Na mathikoni nkwira antu atiri, kabera kuri muntu athurite mono. Omba kwithirwa muntu uu uthurite mono mono, ucemanagia no. Aja nandi tukugoca maikuthaurira nkoro. Muntu wonthe ethire endete mwenzake, juu nandi nkwaria ukagwirua. Enda muntu oku bwino au, enda muturi oku, enda muntu o kanisa yenu, enda muntu uria wonthe buthira bwinwe. Nontu mbio, ntuku igakinya urege kumumenya. Omba kwithirwa muntu uu uthurite mono mono, ugwe ugakua thaa 8, no akue thaa 10. Eja arikirwe iguru riaku au mochari. Imagine no timwira umo. Nandi kaba kwenda muntu, kaba kwenda muntu, no gakatha Mwathani Murungu ri turi nthiguru ne bara be moyo, nontu batu twi moyo. Mbirira na Murungu atikumagua. Amen. Nandi batu turi aja, ntuku ena ru nekumugoca, na turenda kugwatanira na ugo uria unja. Rita kibuti. Eba ebia metha. Nandi thaa ii tukwenda kuthungutha twinira Mwathani Murungu. Amen. Tugwatanirite na mbutu iria ya iguru. Hallelujah. Na mbutu ni tura iguru inyingi. Gutikara antu bairi. Wa mbere kwina makerubi na serafi rutere ruu na ruu. Kuri na mbutu ya araika. Kwina akuru bangi 24. Bau turenda kugwatanira nabo. Na kwina nyamu ingi inya cii moyo tutimenyaa ni ikari atia, indi tukamenya twakinya no. Bau ngugi iria bakurite kugoca Mwathani aki. Bau guti kuthukuma, guti mantu ja two term kana one term, guti ng'ania must go, guti maandamano ja Gen Z, nau kugoca aki. Twithukuma mbeca, bau aba kugoca iki nontu twicokera muthinjiri wa Murungu, tucokete kugoca aki. Amen. Na riu turokuga twicokera, tia tumagaruke muraithiria umwega wa Meru TV, itucokerete miandariki iti kuraja, Thank you. o tu wa Stella omba kwithirwa agitwira. Yes. Anga gwe uri Mukenya muciaca, na nukuria ni kiama kiriku ugatonya gukinyaniria kiroto giaku giciaca? Nandi kiama kia Nopeu ni kirugurite mirango yakio niuntu bwaku. Nandi no uciandikithie na ugatuika mukiama wa Nopeu uri mucii gwaku. Dial *509# na uthingatire uria umba guciandikithia ta mukiama wa Nopeu kana guciambiria kiamene kiria uri na giti ukugwiria. Nkuruki no uciandikithie gukurukira eCitizen kana kiri Political Party Portal gukurukira www.ippms.orpp.or.ke. Kiama kia Nopeu nikio gitongeretie Meru na Kenya ngima. Ciandikithie narua ta mumemba. Kiama turiuga Nopeu, tupande ngazi pamoja. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uhandisi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo, kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema, ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo. Elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii. Mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma. Udereva, kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @EmbuCollege. Embu College, skills to go places. Yes, sir. Odi, odi, odi. Antu betu Meru County, Tharaka Nithi County, Isiolo County, na kinya Embu County, ntura iria cionthe ciithiurukiritie. Ituri bionthe bia nthi biria biumaga ruo, nkuja na nteto ciri na murio ta matanta ja macono ja giempe kia uki. Atia, gwe ukwenda kwithira wi na mantu ukwenda kumenyithia antu? Nukwenda truck kana ngari ya road show? Aja nio turi. Nini wewe, ariria ntura, ndongo na ndongo, antu bakuigue warie ta nkungi maugene atiri, gwe ukwenda kugiria cukuru yaku, gwe ukwenda kuthithia road show, kana kiatho kiria kionthe ukwenda, gikwenda sauti inene, ni atiri, aja turi na ngari ya road show, iria tugukunenkera na maguri jaria ja kuguna muhuko jwaku. Na kinya wenda tukwejania amwe na muugi kana na MC. Sound iria iri aja ni iria itionekete kairi kuuma nthiguru irombwa kuuma igita ria Baroti kuja igita ria Banu mwanka gucoka kwa Jesu. Rungu rwa iria, iguru ria matu na kinya manga nyoni na nthi njumo gutoneka ingi ta iji. Thimu namba 0725 170 744, withire ugicigwatira ngari yaku ya road show na kinya ukeja kwithirwa wina kiatho au nja, nio turi, turi akui nagwe. Ta ritho na gutu, nini wewe? Twirigane. You can read about it in the Daily Express. Express. One time again, tu m'as jamais laissé tomber. Jesus, you dey give me love I have never seen. Since of Atakonje. Hello, good morning and praise the Lord, mutegeri wa Meru TV na uwe muthiatiri wa mubango wa The Wave. Karibuni sana kiri mubango ya The Wave, iria yumbaga kwithira yuikwira ntuku cionthe cia kiumia kuma ntuku ya Jumatatu mwanka ntuku ya Friday, kuma thaa 5 cia rukiri mwanka thaa cia thaa 7, na tukethira twina kanya gakeya ga kugoca Mwathani, kanya gakeya na kinya ga kumukuyira nontu ya bwa mantu jamanene jaria ethirite akibwithia uturone bwetu. Tugwatanire na nthumba cia Mwathani mwene nya Murungu na kinya asanii akenda tute na mbere na kumba kwithira twitumiria nkuma ii ya Jesu Kristo. Watumire kuma ntere mwanya mwanya, bakethira kinya bo baitunenkera ntumwa iria Mwathani Murungu abatumite nabo, nontu bokwa na nontu boku we mutegeri wa Meru TV. Ni wambita Muthoni wa Kirama na see you every day of the week, Monday to Friday, kuma thaa 5 mwanka thaa cia thaa 7. Ririkana kiri mubango jwa The Wave tunapata mziki bomba, mziki fresh, mziki ambao umeenda shule. Tukambire kiumia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Friday ikethira irira tuwane Freestyle Friday, yani tunanegua viuno kunegua kiri mubango jwa The Wave. See you there. Yaneshe juru for the twat dance like this. Dance comme ça, bouge comme ça. Ndafise impamvu yo kuririmba kompa. Mujiari, nukuria ni kukaira mwana waku kugwata kithomo kia utia wa kiriu? Ugakua nkoro kairi, nuntu AIM College ni yatongeretie ki kithomo kia utia na kiubundi Mount Kenya East na Kenya ngima. Na twina miaka 30 kuma tukwambiriria. AIM College, mwana waku akegwatira motia makamumbithia kuruta wira kaja ga Kenya. Twina courses ta School of ICT, School of Hospitality and Social Sciences, School of Driving, School of Agriculture and Environmental Studies, School of Engineering, School of Education, School of Accounting and Business, Advanced Healthcare Assistant, na jingi kathumba. Iyandikithie kiri ujukania uria uthiite na mbere kiri mutandao gukurukira www.embcollege.ac.ke, kana uturingire thimu gukurukira 0741871257 kana 0705761606 kana 0790849934. Ni ugwati ugeni gukungwira miaka 30 ya utungata wetu. Embu College, skills to go places. Ukiona nina raha, ninashangilia. Yesu ameburudika. Hey! Nimo ndani mwa Yesu, naburudika. Nimo ndani mwa Yesu, naburudika. Ukiwa ndani ya Yesu, utaburudika. Upate furaha, amani na uzima tele. Ndani mwa Yesu, naburudika. Nimo ndani mwa Yesu, naburudika. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu haipangagwi. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. We say, mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haipangagwi. Hey! Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya. Sema mipango. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haipangagwi. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Tena, tena, tena. Akipanga leo anakuponya. Akipanga leo akupe amani. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haipangagwi. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haipangagwi. Mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, watoto wako waelimike, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Akisema, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Wewe. Wewe. Gwita Mwathani. Tukwire atia Mwathani, tukwire atia Mwathani, jaria ututhithiritie, tiga tugucokerie nkatho. Nkwire atia, nkwire atia Mwathani, nkwire atia Mwathani, tiga tugucokerie nkatho. Ukaritie Mwathani, ukambirigira Mwathani, nkwire atia Mwathani, tiga ngucokerie nkatho. Tukwire atia Mwathani, uturetete Meru TV, tukwire atia Mwathani, na tugucokerie nkatho. Utwete aana babega, ugatuetheria mwiri, tukwire atia Mwathani, na tugucokerie nkatho. Kwire atia Mwathani, kwire atia Mwathani, kwire atia Mwathani, na tugucokerie nkatho. Twende. Wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe. E Baba yangu nitakuimbia. E Baba yangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi. Wakati sitafa, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba. Mungu wangu nitakuimbia. Mungu wa salama nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba yangu nitakuimbia. E Baba yangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. E Baba. Baba yangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Baba. Mfalme wangu nitakuimbia. Mungu wa salama nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi. Jehovah God, my life, I appreciate Jehovah God. Hey! Hey! Jehovah, hey. We say, Jehovah, Jehovah, hey, Jehovah, hey. Jehovah, Jehovah, hey, Jehovah, hey, Jehovah, hey. Jehovah, oh, Jehovah, hey, Jehovah. blessing today. We say, Alpha, Omega, you are worthy of my praises. We say, Alpha, Omega, you are worthy of my praises. We say, Alpha, Alpha, Omega, you are worthy of my praises. This is my praise, oh Lord. Hallelujah. Hey, hey. Kristo ndi na bionthe. Yo, yo, pata, pata. Amen. Yes. Asante sana. Amen. Mucha. Ni atia? Hallelujah. Unajua wakati wote tulikuwa tukisema namna hiyo. Tena ni twarikagia u igita rietu. Ria ri? Ria kigongona kiria gitagwa kiama. Ngwataniro ya ma, iria yeragwa ya nabii na atumwa ba Jesu. Na ndi njehu twi na ya antu bena. Ari, kana twatara. One, two, three, four. Jesus. Kana ji, ji, ji. Twakarikirie ni style. Antu bari aria kiri Thiri 101, baria be Facebook, page yetu Thiri 101. Yes. Bari aria, na ibakwaria. Ibakwaria. Na twarikia kutegera uria bakuuga, twina muthinjiri wa Murungu aja, ukeja atwire bumwe bwiri, nontu kiugo kia Murungu nakio kiragwa ija rucio rugi intere cio ijiri. Kwou tukerwa, muntu gwitwa Jedida Psalmist akwira, "Sound nayo, acha tu." Yani, very clear, big up children of God. Amen. Mwikali Nzoka kuga tuko pamoja, wonderful team. Alex Mutethia watching live, much energy in this room. I tell you, Alex Mutethia uri umwe? Energy nayo iko. Yes. Kuri ungi no gwitwa Kenneth Babu. Uyu mbwa kuga ina monki mono. Indi jwa kiro. I tell you. Yes, arua ui. Ui. Na monki juri ara sana. Tiu? Thank you very much. Kwi kari kathoma nteto aja gwetu. Ketagwa Inikiti. Kathure. Karuga ke mku mono. Keku? Yes. We thank God. Yes. Muthomi Geoffrey kuma Baranga Methodist akuga, "Very clear. God bless you, mighty team." Na Kenneth Babu. Gakiramana. Na kwini nyaga kiramana. Kari kuthongoma yeina. Ii. Kume ijethe. Yeah. Kubua nkoro ya kiroria. Ibwega sana kari ya kiramana. Kari ro au. She's following. Ramsey, director wetu, yes. Ariuga, "Good work." Thank you very much, director Ramsey. Mwega Ramsey. Uria utu director au control room, TX. Terese TX ara. Yeah, MC Tesh, uyu nawe nuria. Ethera ari na aria rutere rwa reggae. Kameme getu ka Thiri FM. Yeah. Kenneth Babu na gucoka kairi akauga atutegerete aria antu kugwitwa Kirimene. Nterere cia Ntima West. Amen. Yes. Brenda Gaki akauga, "Wonderful team, tuned in." Thank you very much, Brenda Gaki. No menye nandi murithi wa beku. Na last nini ugire achetherwe rwimbo rungi ruga ainirwe. Hebu nieleze kile kilichokufanya. Irukumenywa. Murithi wa bai ripota wetu nari mirigo negembe mawa. Nitukona ari mirigene nau nomba na akigocogo. Wiko mtoti rwimbo rwa gospel nya rumwe. Eh? Ukona nya tauni-ini cia kwenu au. Mtoti kanisa imwe, aiji imwe. Ntorene au. Yaani gwatuika akikwathira, atikwathira na kanisa. Akwera ni inyi kanisa ya pastor ukiwa nja box. Au angi. Au angi atigita wathira. Ari. Kwi muntu, antu akiathanira, kwi muntu akwathira na irabu, kirabu kiria ikari ona. Nari bantu ya kanisa atije kata kanisa iri au. That is very bad. Makosa kubwa sana. Makosa. Ripota wetu ntere cia Igembe itugwa na kwithirania mantu ya kigoco, na Ngai amutharime sana. Musa kuma ntere cia Mikumbune, arigwa ariku sana. Na muntu gwitwa Gilbert Gitachu, aruga katembee na moto wa roho. Kabisa. Yes. Thank you very much. Festus, Festo, akawa powerful. Nashukuru Mungu. Kuna Caleb wa media, akauga, "It is powerful." Akauga, "Na kutharimwo nyowe." Amen. Na mantu jai jamega. Yes. Tukitharima tatu nkoro cia antu uju. Kiu kio twitiri. Wambui Ndegwa, thank you very much. Watching Obuga Glory. Asante sana, Mwathani ajukie kumio munthe. I think Wastera ithaa riri ni utugarika no chimatukite. No ciutara. It is the highest time tuba kwithwa twigwata nthumbi Mwathani ugeni. Wikenda akauga jairi jathatu. Yes. Umira utucoke nandi na worship ijiri, then kigoco tukirikae. Yes. Yes. Twina muthinjiri wa Murungu na turia kiugo. Karibu sana mchungaji. Utwe kiugo. Biblia yuga mbere kwari na ruteto. Na ni mbere tuja kuthira sound ya ici, keyboard ikugamba uju. Mbere tuja gwikira nguo ya ici, mbere tuthie mantu jaja, ikwari na ruteto. Na ruteto iru rutukwenda kwigua. Jesu arera nkoma kiugo kia Murungu kana ruteto irituragia muntu mwoyo. Kwou inya ukaria biria bionthe birija gwoku, kiugo kia Murungu gikaura, gutitura. Kwou bara batina kiugo. Bara batina kiugo na ni gutura kwao besaba binyomora kimiujiza, na gusaba kwao kwi thinene. Thaa cionthe utiro batitwebera rungu rwa riua. Na ndi nontu kiugo gituragia muntu mwoyo. Mchungaji, karibu sana sababu ya neno na bibio bia kuria bibiega bia antu baba bendete Ngai. Na Gloria, nukwona kinya mwana oku wamuthomithia cukuru cia goro, wamugurira ngari, wamugurira baisikiri, agacetha au na mibira igoro, akaga iria atitura. Uu nau kinya muntu muno e mwendi Ngai, no aine kigoco, no athithie mantu jonthe, akaga kiugo, kinya ngwate survive. Na ni bia kuria bia muntu uria mwendi Ngai, i kiugo, na ikio tukwenda ari muthinjiri Murungu ethira akieja na thaa ici. na itwendete gutia maguta mono, etagwa Bishop Kinyua, ethira agitwa kiugo kia mwania. Mwathani Murungu atwira uria Ngai abangite, na uria Murungu akwaria. Ni ma Murungu atibangaga metha ya utheri, gutina gitumi. Ukaja kwona Murungu abangabanga metha, mutegeri wa Meru TV ena kintu kiria abangabangite. Yes, karibu sana Bishop. Kanya gaka igaku nandi. Yes, karibu sana. Mbagiri ndina thiri ya Kristo. Uturite atia? Ari gutina thina. Kethia mutegeri wa Meru TV. No tu, undi onera, ontigire rwongo rwa rungi rwa Jordan, na imbarimi. Karibu. Thank you. Athikiri ma thiri na Meru TV ategeri, ningubukethia thiini wa ritwa ria Jesu. Mko poa? Si useme amen? Amen. Haleluya. Asante waimbaji, mmefanya kitu ya maana zaidi. Thank you for Meru TV at large. Mbarikiwe sana. Gloria, Gloria. Hiyo ni kazi. Amen. Si watongie makofi hata wao wakiwa hapo, waseme, "Bwana apewe sifa." Kitabu ya Isaya 53, ukiwa pale tusomewe na Gloria katika jina la Yesu. Isaya 53, mstari huu unasema ya kwamba, by yielding ourselves for suffering. Okay, bwega. Uthinjire riu tuthome kirikaniro ikuni ria Isaya 53 mustari jwai. Mustari jwa 10, kirikaniro gikauga atiri, mantu jau jana rio kwari wendo bwa Mwathani amwikire nguma, amwikire kieba, kinya riria agaciethia kigongwana niuntu bwa meeyia, akoona ruciara rwawe, na matuku jawe akanyinyiia jae, akaingiia jae jamaingi, na wendo bwawe, na wendo bwa Mwathani bukoojurua na njara yawe. Amen. Baba uishie milele, nasema ni asanti kwa maana wewe ni Mungu. Baba uishie milele, ni asanti kwa neno lako Bwana. Kaachilia Bwana Yesu Kristo akapigwa mijeledi ili Bwana tupate uhai wa siku ya leo. Ninaneemesha anga hii wakati kama huu Bwana. Mungu uishie milele, ni asanti kwa neno lako. Naachilia majira kama haya, na Bwana, sifa zote zikurudie Bwana. Ni bwega Jesu, nontu utungati waku munene Mwathani, wikiria utwa inya, tukioca kiugo giaku Mwathani, nontu wina inya. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twaromba. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twaromba. Amen. Haleluya. Amen. Yesu akaachiliwa shinda mingi kwa sababu ya maisha yako ndugu na dada, maana Yesu aliachilia kibali. Yes. Hiyo Biblia inasema ya kwamba akapigwa mijeledi, Bwana akamwachilia, akapata shinda mingi. Biblia inasema kwa Kimeru, sitaweza kueleza kabisa, yasema ya kwamba Jesu athangikwa nontu wa meeyia jaku, nikenda ukarekerwa meeyia, utuike uria mweru o ta mbamba thiini wa ritwa ria Jesu. Sema amen. Amen. Biblia inasema ndivyo hivyo Bwana Yesu akakubali ili uteseke kiasi hiyo, uwe na uhai siku ya leo. Na Bwana akajua siku moja, Kiroria, akajua siku moja kutakuwa na Meru TV. Si ndio? Ili aachilie neema ili watu waokoke. Yes. Watu wavunjavunjie madhabahu yao yote. Bwana aachilie neema. Yesu akaja ili aondoe mateka. Jesu eechire nikenda ukathaurwa. Mateka ni kumaanisha kwamba kuna minyororo umefungwa, na minyororo ukifungwa ni lazima iondolewe. Kwa hivyo jioni ya leo tumeabudu Mungu aliye mwenye nguvu zote, ili mateka uliofungwa ikaweze kuondolewa, maana Yesu ako na nguvu ya kuondoa mateka yote. Pale uliko pale nyumbani unapotusikiza, jiulize swali, ni mateka gani umefungwa? Mateka ya aina gani? Yes. Uthaikitwe bugana atia? Jesu nakwira atiri, uthaikwa uthaikitwe, wina inda na mabinda ni mama bakurekeria kithaiko kiria uthaikitwe ni nkoma. Mwathani ni auga atiri, aliteseka kiasi kwamba ili aondoe mateka uliotekwa kwake. Ile dhambi uliyobeba nayo ni mateka, ondolewa mateka uliotekwa na adui. Ni nyakati nakuja kuambia kwamba utakapoondolewa mateka, utakubalika kwamba Yesu utafanyika mwana katika jina la Yesu. Amen. Ni jioni njema wapendwa, ama usiku huu ufanyike mwana, maana tayari Yesu akalipa gharama msalabani ili uachiliwe neema zote. Madhabahu yote ya kila aina ninayaangazisha kwamba haitapata mwanya kwa maisha yako. Ni jioni ama ni ya jioni njema ama ni usiku huu wa manane, nataka kunena ya kwamba madhabahu yote ya kila aina yote, Isaya ndivyo akasema, ndivyo Yesu, by falling that law, outstanding the suffering, we have seen God delivering us through the other bondage of the hell. Achilia neema ya Bwana itoshe. Every bondage. Ambia mwenzako, every bondage inaondolewa siku ya leo. Maana Yesu ako na uwezo wa kuondoa mateka yote. Haleluya. Ndio jioni hii Bwana anaachilia kibali kwamba haijalishi uko na mateka kiasi gani, Yesu akateseka mateso yako. Yesu akateseka, usigonjeke, maana madhabahu hata ya magonjwa itumwavyo na adui kinyume na maisha yako, hata jioni ya leo ukiamini huyu Bwana aliyoteseka kwa sababu ya maisha yako, tayari kuna uwepo wa Bwana unaachiliwa katika madhabahu haya jioni ya leo, kwamba naachilia agano lisilo la kawaida, nikiangamiza mazingaombwe yote. Ambia mwenzako, mazingaombwe yote, kila majini wachawi wainukavyo katika anga ya maisha ya binadamu, tunavunja agano zote katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mateka aina gani, ndio Yesu akateseka msalabani, akateseka kwa sababu yako na mimi, ili tuachiliwe agano lililo la kweli. Bwana aachilie neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Somebody sema amen. Amen. Ndio wakati Bwana akaliachilia neno hilo ili akatende miujiza ya ajabu. Kwa hivyo akasema, tumtukuze Bwana saa hii tuko na uhai. Haleluya. Maana ulipo na uhai, uko na jambo ya kusema Bwana apewe sifa. Tunapomwabudu, usione tu ni kawaida. Kuna madhabahu tayari imeondolewa. Ukisoma kitabu ya Proverbs 15 number 8, Biblia inasema ya kwamba, "Therefore, bring and therefore need to see that you have God and the righteousness of God, that when we confess our sins as had been washed away by the blood of the Lamb, the count as the righteousness, that's a prayer that is worthy praising God." Ni nyakati ya kumwabudu Mungu aliyo hai, maana hivyo ndivyo jambo lililo la maana. Be upright before God, na Bwana Yesu Kristo ataachilia damu itoshe. Ambia mwenzako, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ni ya dhamana zaidi, maana hilo damu inalo uwezo ya kuvunja agano zote za giza, maana Yesu ana uwezo wa kuachilia. Katika dakika hizo chache, nilikuwa najua kwamba ni nyakati, hatuna muda, na ndipo basi naomba kwamba tunataka kuomba kidogo, niombee walio nyumbani, niombe ombi kujua kwamba ni wakati ya kuachilia tu neema ya Mungu. Kwa pale nyumbani utasoma tu kitabu ya Mungu katika ya Luka 17:17, nasema, "Therefore, praise God from the depth of your heart." Tumwabudu Mungu kididini ya moyo wetu. Maana utakapomwabudu Mungu ataachilia hizo neema ya ajabu. Pale uko nyumbani, nakuambia kwamba kubali uachilie Bwana ashuke ndani ya moyo wako. Utakapomwabudu huyu Mungu atakuja akutendee jambo lisilo la kawaida. Naomba tu inua mkono wako, tuko hapo, tumwabudu Mungu, tumwambie Bwana achilie neema, tumwambie Bwana atende jambo. Baba, tulipo hapa tunaachilia neema kwamba kuna watu labda wameteseka, maana tayari Yesu ulikuja ukateke waliotekwa mateka. Biblia inasema ya kwamba unataka kumteka mtu Bwana aliye na nguvu, ni lazima umfunge. Alafu Bwana akasema ya kwamba, "Ninafunga yeyote ainukaye." avukavyo kinyume na maisha yako, ninamnyamazisha katika jina la Yesu Kristo, nikinyamazisha madhabahu. Wewe magonjwa utumwavyo na adui kinyume na anga ya binadamu waliojuana na Mungu asubuhi ya leo ama jioni ya leo, ninateka nyara kila madhabahu yoyote ya giza, ninavunja nguvu zote ziinukavyo kinyume na anga yako. Baba, sialiko basata iliyotata. Pangilia agano la Bwana ikatimie. Uko pale, labda uko na mateso, uko pale, labda wewe ni mgonjwa, uachilia agano la Bwana la uponyaji likashuke ndani ya maisha yako. Ninateka nyara anga zote za giza. Ripasaka ile bozata. Ninaachilia agano la Bwana ikatimie. Baba, ni mwenye nguvu, achilia aliyo nyumbani, anayetutazama Baba. Ninavunja nguvu zote za giza, navunja madhabahu yote ya kila aina, ninavunja agano lote, kizuizo chochote against your destiny, ninakamata anga zote katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie milele, umesema tukuabudu, maana wewe Bwana tuko hai. Ndivyo Bwana tumejitolea, tuje Bwana tuachilie neema hilo, na ndivyo Bwana naachilia agano lisilo la kawaida kwa watu wako. Atakayekubali Yesu Kristo katika agano la nyumba hii ya siku ya leo, ninaachilia walio pale nyumbani, hujaokoka, kubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako itabadilika, maana tayari kuna mateka inaondolewa kwako. Kuna mateka, ndiyo Yesu akamwaga damu yake ili aondoe kila mateka. Baba, ni asante Yesu Kristo. Rimashaka ila babosa. Rabosha tika idoba zatai. Uko pale nyumbani na kuambia kwamba, sema, "Bwana Yesu, nakuja kwako kama mwenye dhambi. Ninaomba msamaha wa dhambi. Niokoe siku ya leo. Baba, niokoe siku ya leo. Futa majina yangu katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima." Siku ya leo, ndugu wewe, dada, kubali kweli umeokoka, ukimbie uende kanisani inayeabudu Mungu kwa haki na kweli, na hivyo basi siku ya leo umeokoka, umeokoka katika jina la Yesu Kristo. Twaomba na kusema aje? Shangilia aliyo hai, shangilia aliyo hai, kwamba tayari mambo imetendeka. Katika jina la Yesu twasema amen. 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 Hujatuambia majina, kanisa na tutakupata wapi, na hata ikiwezekana namba ya simu. Haleluya. Majina yangu ni Bishop Kenywa, Mountain of Hope Worship Center. Utakuta kwamba ubao tumeandika Jesus King of Kings Worship Center, kwamba tumeandika ya ufupi, Jesus King of Kings, Mountain of Hope. Tuko pale Gitembene kwa Wangai. Kwa Wangai ni ile hospitali inaitwa Woodlands. On your left side from Gitembene, kidogo tu, 200 meters from Wangai Place, on your left side, utatupata pale. Kutoka town haitakuwa ni mbali, you can foot. Kutoka side ya Nkobo, on your right side, ukivuka flyover kidogo, 250 meters from flyover, utatukuta pale pale. Na Mungu wa mbingu atakutendea maajabu. Amen. Majina na namba yetu ya simu, 0700098714. Kwa ufupi tu ni kusema 070398714. God bless you. Piga simu, tutaomba pamoja wakati uko na wakati, na Mungu akubariki. Karibu Mountain of Hope. This Sunday it will be a glorious service. Welcome. Amen, amen, amen. Asante sana. Thank you very much, a man of God, because of that powerful word. We are truly blessed. Tumebarikiwa kwa njia kubwa sana na tunamshukuru Mungu. Na gia kumbiria kabisa ni ati tayari the man of God akumba kwithirwa agitongeria antu kiri wonokio. Na kinya kwithirwa ugwitikiria Kristo Jesu atuika Mwathani na Mwonokia wa moyo jwaku. Yes. Namba yetu ya studio iria uu nthiguru, nombe kwithirwa ugitwandikira message, ugatwira narua iria wetikiria Kristo atuika Mwathani na Mwonokia wa moyo jwaku, na tukomba kwithirwa twikuthithiria a very good follow up in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Na ni untu bwa gitumi kiu, Patrick Costello, I think tumagaruke ndari ki mwanki. Yes. 1 minute. Then from there tukomba kwithirwa twicokera. Yes, mutegeri Meru TV, twambe tumerie mata ndagika 1, then nari tucokere tuthire tukithathaia Murungu, kenda turikiria. Tugeta kuraja, turi o aja na tukatharima turi amwe. Mujiari, nukuria niku ukaira mwana waku kugwata kithomo kia utia wa kiriu? Ugakua nkoro kairi, nuntu Embu College ni yatongeretie ki kithomo kia utia na kiubundi Mount Kenya East na Kenya ngima. Na twina miaka 30 kuma tukwambiriria. A Embu College, mwana waku akegwatira motia makamumbithia kuruta wira kaja ga Kenya. Twina courses ta School of ICT, School of Hospitality and Social Sciences, School of Driving, School of Agriculture and Environmental Studies, School of Engineering, School of Education, School of Accounting and Business, Advanced Healthcare Assistant, na jingi kathumba. Iyandikithie kiri ujukania uria uthiite na mbere kiri mutandao gukurukira www.embucollege.ac.ke, kana uturingire thimu gukurukira 0741871257 kana 0705761606 kana 0790849934. Ni ugwati ugeni gukungwira miaka 30 ya utungata wetu. Embu College, skills to go places. One time again. She mash me, laissez tomber. Jesus, you dey give me love I have never seen. Since of a congé. Hello, good morning and praise the Lord, mutegeri wa Meru TV na uwe muthiatiri wa mubango iju wa The Wave. Karibuni sana kiri mubango ya The Wave, iria yumba kwithira yuikwira ntuku cionthe cia kiumia kuma ntuku ya Jumatatu mwanka ntuku ya Friday, kuma thaa 5 cia rukiri mwanka thaa cia thaa 7, tukethira twina kanya gakeya ka kugoca Mwathani, kanya gakeya na kinya ga kumukuyira nontu ya bwa mantu jamanene jaria ethirite akibwithia uturone bwetu. Tugwatanire na nthumba cia Mwathani mwene nya Murungu na kinya asani akenda tute na mbere na kumba kwithira twitumiria nkuma ii ya Jesu Kristo. Watumire kuma ntere mwanya mwanya, bakethira kinya bo baitunenkera ntumwa iria Mwathani Murungu abatumite nabo, nontu bokwa na nontu boku we mutegeri wa Meru TV. Ni wambita Muthoni wa Kirama na see you every day of the week, Monday to Friday, kuma thaa 5 mwanka thaa cia thaa 7. Ririkana kiri mubango jwa The Wave tunapata mziki bomba, mziki fresh, mziki ambao umeenda shule. Tukambire kiumia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Friday ikethira irira tugwane Freestyle Friday, yani tunanegua viuno kunegua kiri mubango jwa The Wave. See you there. Yaneshe juru for the twat dance like this. Dance comme ça, bouge comme ça. Ndafise impamvu yo kuririmba kompana. Anga gwe uri Mukenya muciaca, na nukuria ni kiama kiriku ugatonya gukinyaniria kiroto giaku giciaca? Nandi kiama kia Nopeu ni kirugurite mirango yakio niuntu bwaku. Nandi no uciandikithie na ugatuika mukiama wa Nopeu uri mucii gwaku. Dial *509# na uthingatire uria umba guciandikithia ta mukiama wa Nopeu, kana guciambiria kiamene kiria aria uri na giti ukugwiria. Nkuruki no uciandikithie gukurukira eCitizen kana kiri Political Party Portal gukurukira www.ippms.orpp.or.ke. Kiama kia NOPEU nikio gitongeretie Meru na Kenya ngima. Ciandikithie narua ta mumemba. Kiama turiuga NOPEU, tupande ngazi pamoja. Jukia rugono. Jukieni rugono. Jukia rugono. Guti muntu uti rugono rwawe, na guti rugono ruti itumi ukaigua rukagonwa. Jumatatu cionthe, Meru TV tukureterete mubango jwa Jukia Rugono. Mubango juri na murutira jwa uturo, kwithura witho bwa mothiu ja ukenga, ukinyaniria bwa iroto, na umbani buria tugutura. Gatumenye rugono rwaku kuuma ikuriro. Iji ni ngono iri na mataro, kwigikana, gukaniria nkoro, na igutureta amwe ndene ya muturire. Jukia Rugono, Jumatatu cionthe kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro mwanka thaa 3:30 cia utuku. Miangatene ya Murithi wa Baa aja kwa Meru TV. Anu iji no waranirie na obici cia Meru TV na Thiri FM, ukaigua kuri untu buti ukugwiria kuuma kiri programu iria igweta ruone. Nandi no utume maoni jaku gukurukira email yetu iria ni merutvcomplaintcenter@gmail.com, kana uturingire thimu gukurukira 0140 794 142. Meru TV, cionere mwanya. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo, kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema, ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo. Elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii. Mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma. Udereva, kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @EmbuCollege. Embu College, skills to go places. Yes, sir. Odi, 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 odi. Antu betu Meru County, Tharaka Nithi County, Isiolo County, na kinya Embu County, ntura iria cionthe ciithiurukiritie. Ituri bionthe bia nthi biria biumaga ruo, nkuja na nteto ciri na murio ta matanta ja macono ja giempe kia uki. Atia, gwe ukwenda kwithira wi na mantu ukwenda kumenyithia antu? Nukwenda truck kana ngari ya road show? Aja nio turi. Nini wewe? Ariria ntura, ndongo na ndongo, antu bakwigue warie ta nkungi maugene atiri, gwe ukwenda kugiria cukuru yaku, gwe ukwenda kuthithia road show, kana kiatho kiria kionthe ukwenda, gikwenda sauti inene, ni atiri, aja turi na ngari ya road show iria tugukunenkera na maguri jaria jakuguna muhuko jwaku. Na kinya wenda tukwejania amwe na muugi kana na MC. Sound iria iri aja niria itionekete kairi kuuma nthiguru irombwa kuuma igita ria baroti kuya igita ria banu mwanka gucoka kwa Jesu. Rungu rwa iria, iguru ria matu na kinya manga nyoni na nthi njumo gutoneka ingi ta iji. Thimu namba 0725 170 744, withire ugicigwatira ngari yaku ya road show, na kinya ukeja kwithirwa wina kiatho au nja, nio turi akui nagwe. Taritho na gutu, nini wewe? Twirigane. You can read about it in the Daily Express. Express. Mujiari, nukuria niku ukaira mwana waku kugwata kithomo kia utia wa kiriu? Ugakua nkoro kairi, nuntu Embu College ni yatongeretie ki kithomo kia utia na kiubundi Mount Kenya East na Kenya ngima. Na twina miaka 30 kuma tukwambiriria. A Embu College, mwana waku akegwatira motia makamumbithia kuruta wira kaja ga Kenya. Twina courses ta School of ICT, School of Hospitality and Social Sciences, School of Driving, School of Agriculture and Environmental Studies, School of Engineering, School of Education, School of Accounting and Business, Advanced Healthcare Assistant, na jingi kathumba. Iyandikithie kiri ujukania uria uthiite na mbere kiri mutandao gukurukira www.embucollege.ac.ke. Kana uturingire thimu gukurukira 0741 871 257 kana 0705 761 606 kana 0790 849 934. Ni ugwati ugeni gukungwira miaka 30 ya utungata wetu. Embu College, skills to go places. Ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire. Nituthie, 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 nituthie. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie nyumba-ini ya Baba. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie. Hallelujah. Nyumba-ini ya Baba. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie, nituthie, nituthie. Nituthie. Nituthie, nituthie. Nituthie nyumba-ini ya Baba. Twende, twende, twende. Riria murimo irio, Riria murimo irio. Ati, kuzunguka, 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 zunguka. Chini kwa chini, say. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Chini kwa chini tu. Mundu murathime, murathime. Murathime, murathime. Cheza kama Yesu wewe. Wapi shangwe na Haya, twende hivi sasa. energy. The energy. Na nikwoneka. The energy. Energy. I tell you. Yes. We give God all the glory. Ibwega. Amen. Kwa muntu ugunchumburaga aja aritwa Energy Okang'ombe kuma Kanywe. Arimbira gitu kiria rwimbo wambe wire Bishop ngumukethia, ambe, mbambe mbwire ugukethia. Uketheka sana. Etagwa Energy Okang'ombe kuma Kanywe arimbira, twambe tugwitire rwimbo, mbambe mbukethie riu twendere. Si ndio? Ndona Friday iu ingi Energy Okang'ombe. Festus Festo. Aruga antu aka mwathani, aruga ka mwathani. Ii. Ii, ka mwathani. Amen. Na twina bangi ara, Mheshimiwa Purity Mukami, aria ara uria, muntu gwitwa Caleb wa Mwendia, Festo, ngukwona kairi, na bara bangi bakwijirite aria, ibwega mono. Ithaa cietu cieta itu. Thank you very much. Itukwenda mono gukarania na agwe mutegeri wa Meru TV na muthikiri wa Thiri FM, lakini nacio thaa ikuthira. Asante sana. Wenda kigoco ja giki, na aria gitituika, ciumia wone mwoyo jwa Kenya na Kenya. Tiu? Ii, nontu rwaringwa uu. Rwaringwa uu, guti kunokeria. Na ni untu bwa kwithirwa kwaria muntu aciumia ni mwoyo jwa Kenya na Kenya. Ibie Bishop na gututongeretie kiri bara bakwenda kwonoka, arora kabere. Lakini maybe kwina bo beja nyomba thaa ii, thaa ii irio gutang'atang'a, irio utonya ni untu i Friday. Ukiuragia ii kwao uyu otete njira. Ukiuragia ii kwao. But I tell you, Jesus loves you. Amen. Yesu anakupenda. Yes. And Mungu ako na mpango mwema kuhusu maisha yako. Amen. But before that, ndingenda these beautiful ladies and gentlemen, batukethie ndarika imwe. Betwira riitwa kenda utirimana nabo utigete wi baciugarera. Yes. Ati ndakwonere na umwire gaki muuga. Ii. Munene muuga, yes, mutethie muuga, and that will be very beautiful. Yes. Na baba ageta na mbere na gututharia. Please, just your name. Yes, please. Yes, ija mbere kenda wonwa TV-ini. Kwonwa TV-ini kuthaa kubui. Inya nene ibotea. Sio kawaida. Yes. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Dennis Kimathi Kinyua. Be blessed. Amen. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Naitwa Pamela Munene, nimeokoka, nampenda Yesu. Amen. Thank you. Amen. Munene. Nyani kuu ndona ngau. Amen. Yes. Kigoco kiri au. Amen. Aria na inya Nkirote wikirite, aria uria waragia urithiritwe munda. Kwa majina naitwa Nkirote. Nimeokoka, nampenda Yesu. Amen. Amen. Kuri gintu kingi ndona au. Muthinjiri? Kuri gintu ndona au. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutegeri wa Meru TV, mbitagwa Munene. Na mbonoki, Jesu ni Mwathani. Amen. Na ngwirite mono kwithirwa ndi aja uju, na kiri nthumba icha Mwathani. Amen. Butharimi nkuruki. Amen. Amen. We, ugakara kuraja na uni? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Meru TV, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana mkiwa pale nyumbani. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa sisi tumetoka Mountain of Hope. Jesus King of Kings, Mountain of Hope. Mimi ni mmoja wa pale wa wahubiri pale, naitwa Joshua, na Yesu ni Bwana, na tunawapenda katika jina la Yesu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Joshua akiwa pale Kanani watafika. Joshua ari au, rugendo rugakinya bwega. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Karemi Janet, nimeokoka, Kristo ni Bwana, nimetoka Mountain of Hope under Bishop Kenywa. Thank you. Karibuni. Asante. Kuja, ma'am. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Good morning. Morning. Yes, of course, it is good morning. We are almost. Mbitagwa Rose o Kinyua. Kinyua uyu. Muretea mutegeri wa Meru TV amune muretea mbuga no ririe. Kinyua uriku? Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka, nampenda Yesu. Amen. Bishop Kinyua. Naitwa Rosemary Kinyua, mbarikiwe sana. Amen. Amen. Na kama wathani kio tutaugire atiri, kiri mubango jwajo tutureta jo family. Twerire antu baba kugurana thaa ii, muntu akigura muntu natega inya uthiu. Si ndio? Kuu wethira wina muntu ukari utinde mwonanie TV. Atingienda, of course. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Grace Murugi, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii kuwa kwa Meru TV. Mbarikiwe sana. Thank you, Grace Murugi. Bwega na ruru ringi bwija Murugi. Thank you. Bishop agaturikiria. Yes, tuko na, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alex, nimeokoka na nampenda Yesu. Barikiwe sana. Amen. Praise God. Amen. Kwa majina naitwa Emmanuel. I love Jesus, he's my personal savior. Thank you. Amen. Asante sana. Ibwega sana asethi ba inanda. Amen. Na Murungu abutharime. Okay. Yes, wengine wako huko. Hao wengine watasema hiyo siku ingine. Yeah, watakuja next Friday. Yes. Gloria. Yes, sir. Uni ndigwa tutharimi mono. Kinya ni ukwigua. Yes. Na ni untu bwa gitumi kiu kitharimo kiu kiri o au. Ndingienda umba kwithirwa ugitongeria baria bakwenda kwonoka bonoka, baria beja thaa iji mbere Bishop atumiria, nikenda bagetikiria Jesu Kristo atuike Mwathani na Mwonokia. Mbwega. Na bakomba kwithirwa bagikena jau tukenete turi asi. Yes, bwega mono. Yeah. Gikeno kia wonokio, furaha ya wokovu. Yeah. Na ni gikeno kia wonokio gia nkuruki ya muntu ena mbeca. I tell you. With your permission, mbitikire nontu na friend ingi ntithagia u. Lakini gintu giki kiangere Saulu nenene. Gwita kigongona muthinjiri ario. Mbitikire nontu muthinjiri ario, uri bishop, undi mutumiria. Na niji nyetha kanisa yetu tairi namba cia atumiria, niji kiwango giakwa gia utumiria, na ijera nkinyite. Na ndi mbitikiria ntigite kigongona muthinjiri ario mbija kuregwa ja Saulu, na tutongeria au tugu. With your permission, my senior, tiu? Yeah, na ndi, it's okay. Bishop, eja iturite kigongona giki, ntaregwa ja Saulu. Utongeria. Katika ombi la toba. Yes. Yes. Kiri muntu uria ukwenda kwonoka. Ni untu na ndagika cietu cikuthira, we have only 2 minutes. Yes. 2 minutes. Yes. Aya. Yes. Ategeri ma Meru TV ni bwega. Jesu nabwendete muno. Ninashukuru Mungu kwa ufupi tu, Meru TV atra. Mungu abariki sana the management. Ndio kwamba wokovu uko. Si ndio? Na hivyo basi nasema Mungu abariki. Katika kitabu cha John 3, mstari wa 17, inasema, Yesu hakuja ulimwengu huu kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili alete mtu atakayemwamini apate uzima wa milele na upate utere kautere. Kwa hivyo, lakini atakayekataa kumwamini Yesu, tayari amefanya nini? Amekwisha hukumiwa. That means, wewe uko pale nyumbani, kubali kuokoka. Na Yesu anakupenda zaidi, maana kuna jukumu Bwana anahitaji umkubali Yesu ili uwe tayari umebarikiwa na umeokolewa. Rudia hii nyuma yangu. Sema, "Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi mwenye dhambi, nahitaji wokovu wako." Baba, ni asante siku ya leo. Ni asubuhi njema ya wokovu siku ya leo. Haijalishi shida niko nazo. Isaya 1 mstari wa 18 asema ya kwamba, "Hata kuwa dhambi zangu nyekundu kama damu," sema hivyo, "nimesamehewa na saa hii tayari niko mweupe kabisa." Asante Yesu kwa wokovu, maana kuna watu wameokoka siku ya leo. Amini Yesu ndani ya moyo wako na utakombolewa. Itikiria Jesu nkoroni yaku na ukarathimwa. Ni bwega Jesu nontu wa kumbonokia. Ira Jesu ni bwega nontu wa kumbonokia, na ngatura gwaku tene na tene. Mirudi yonthe ya guncokia nyuma nkaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Atuombe. Jesu mutura muoyo, ni bwega Jesu nontu wa gutwa kanya gaka Mwathani, gakuga Jesu nonekanagia Mwathani. Aria mbonokete bana tuka bari aana ba Jesu, na tugwitikiria gutuika aana ba Jesu muthenya wa narua. Uria nyomba gwaku, ari uri muthenya wa narua, kana ukona Bwana tu TV-ini ruju, itikiria Jesu aria ukethirwa uri, na witikie Jesu nombanaga, na oranagia, na arithagia magegania, na orokanagia. Nikia ambirwe mutharabaini, nikenda Jesu akwonokia meeyia jaku, na kuma narua iji, nwonokete, na witikirie Jesu, na uthie kanisene na Mwathani aukumithua na kiroho, na gwitikiria Jesu nonokanagia. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twaromba. Amen. Yes. Asante sana mchungaji. Na ni ukwendekana kuu, tukaeja na gitio uria anene betu bari akui. Nandi, ndigikurita kigongona, muthinjiri aria uria wina maguta jari iguru, nkuja gukara jaka nti utia maguta jau. Ii, ii. Yes. Thank you very much. Bingine bakuthurokera muraithirio mwega wa Meru TV. Apart from what you're doing here, what else do you do? Yes. Tumekwithirwa tukiumagara. Mbwega. Nimbiji wenda ukare mbari Yesu ngukenda mfuruti, lakini kakwa muthia nkuigua. Wega sana mutegeri Meru TV. Mutegeri Meru TV, tukwithira twina kagita gaka thongi, kiroria wa Stella, Thiri FM na Meru TV. Itucemanagia biathone, MC, videography na mantu jongi jonthe ja event. Na wi tucemanagia, na inya miundene nau twiri makaranga na magembe na ara gaiti. Na kinya mathabaune ya Kenya Assemblies of God, rungu rwa Reverend Sam, na ara ntere cia Charia, nio kanisa ria ntungataga nio, na nkuruki ya jonthe, Jesu Mwathani, ritwa ria Mwathani Murungu rigakumwe. Ita mbere gutegera Meru TV na kuthikira Thiri FM. Ki baria batutegerete TV-ini aja, ugategetuka nontu kwi mantu jangi jaria ubangabangiria gugwitithia mwanka rukiri. Baria bathikerete Thiri FM, twauma juju tugatonya kiri ndwimbo cia ki Friday. Cia ki Friday, kuma au twikinya karukiri aria, tutonye kiri ndwimbo cia kuthathaiya na tuthire tukiona ntumiri. Icio mubango jero ki Thiri FM mwanka rukiri. Na tugacemania kairi rendione ya Thiri FM kiri mathabau ja Thiri na kiri Meru TV, tucemania kairi Jumatano kiri mibango ya family. Amen. Yesu abwende, kiroria wa Stella. Amen. Thank you very much. Muraithiria mwega wa Meru TV, Mwathani akutharime, agwike mantu ja mathongi, riitwa Kameta Gloria.